Jari niya manga jamaa barhurmat, ما أسرع عمر الدنيا. Way sumapat sin pangumulan sin dunya. Di' pagkaalimatahan in sapat sin adlaw maglabay. Kanu ra in hangkabulan simud pagsayu mu bulan hambuuk na isab. Asal bihan in tabiat sin pangumulan sin dunya. In katan sin piyapanjari manga ummat Islam, awn tubtuban, awn jangkaan niya. Adapun in tubtuban jangkaan sin manusiya', apabila mapupud na in ajal niya. Hangkan da in Rasul sallallahu alayhi wasallam, maumuna niya hipagduwaa, اللهم اجعل آخر عمري، اللهم اجعل خير عمري آخره، وخير عملي خاتمة. Ya Allah, paawn in sarayaw-rayaw umul ku, amu in hinapusan. Iban sarayaw-rayaw kakahinang ku amu in hinapusan niya. Sabab amu yan in mahalga' bistahun sin sara'. In manusiya' bang siya tumubtub na, mapupud na in ajal niya. In panagnaan, bay paghulaan sin manusiya'. Puas sin bay kabiyaksahan niya dayn di ha dunya, amu na in lawm sin pakubulan niya. Amu na in panagnaan labang kabuhi' natu' ha adlaw akhirat, amu na in labang pakubulan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن القبر أول منزل من منازل الآخرة. Sabunnal tuud in pakubulan, sabda sin Rasulullah, panagnaan bay paghulaan sin manusiya' ha hula' niya ha adlaw akhirat. Ampa in parakala' pakubulan, manga ummat Islam, pi'un mu na in makabuga' dayn di ha dunya, di' siya mabiya' sin kabubugaan ha lawm sin pakubulan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه. Wayruun aku bakas nakakita' pakaradjaan makabuga'. إلا والقبر, malaingkan bang aku dumumul pa kubul, kalupahan ku in katan kabubugaan, karna' wayruun na lumabi makabuga' dayn sin parakala' pa kubulan. Ummat Islam, panagnaan bay paghulaan sin kitaniyu wayruun pagduwa-ruwa. Amuna in kubul natu' lupa' punud. In bariman, barakkal. Subay niya daran pipikil. Nanali' siya marayaw. Bang biyadiin niya mapalingkat in pakubulan niya, baba siya buhi'. Bukun sadja in pipikil sin bariman. Amu in maglibubung na sadja in pikilan niya ha lawm sin upat dugu sin bay niya. Naam, wayruun sa' niya. Magpaamu, magpalingkat kaw sin bay mu, bang man dayn ha halal. Sa' ayaw mu sadja kalupahi. In bay piyagpalingkatan mu dayn di ha dunya, in iyan way pagkalu-kalu hikabin mu. Awn bay patut palingkatun mu. Bay paghulaan mu puas sin dayn di ha dunya, amuna in bay ta ha lawm sin pakubulan. In pangasubu dayn duun, manga ummat Islam, biyadiin ta mapalingkat, biyadiin ta mapasawa in panagnaan bay hantian natu', amuna in ha lawm sin pakubul. In jawab, jiyawaban katu'taniyu sin magdaraman Arab. In agi sin magdaraman, يا من بدنياه اشتغل وقد غره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Kulang maglabi in maana sin kabtangan niya. يا من بدنياه اشتغل. Wahai kaw, amu in nalipaga sin parakala' pagdunya. قد غره طول الأمل. Natipu kaw sin angan-angan malugay dayn di ha dunya. الموت يأتي بغتة. Kalupahan mu na laung niya in kamatay dumatung tarkadjut. والقبر صندوق العمل. Adapun in pakubulan, baul bubutangan sin amal ta. Ay bima'na, manga ummat Islam, bang in kaawnan ta dayn di ha dunya nag-aamal ibadah, nananawhid pa Tuhan marayaw, himihinang sin kabayaan sin Allahu Ta'ala, limalayu' dayn ha piyanglangan, simusujud kita pa Tuhan asal dayn di pa ha dunya, bi'idhnillahi ta'ala, in pagsujud mu kaniya, iban sin pagbasa mu Qur'an, kalam niya, amuna in mahinang mu palitaan masawa ha lawm sin pakubulan. Baba kaw buhi'. Palingkatan asal in bay mu susungun. Pagtanum kaw dayn di ha dunya, ha supaya awn mapusu' mu ha lawm sin bay. Pagbasa kaw Qur'an, palitaan masawa ha lawm sin kubul. Pagsambahayang kaw, anib kaw dayn ha piyanglangan, amuna in makapaluag, makapaablang sin bay ta ha lawm sin pakubulan ta. Na bang in hinang sin bariman, liyubun niya in bāy niya, susungun paghulaan. Amuna sadja in biyangun niya amu in bāy, baluba, hibin niya dayn di ha dunya. Tantu tuud, dagpakan da siya sin pagsusun amad-amaran. Sabab in manusiya' di' na mabaya' maglain dayn ha astana' malingkat, maglain mawn pa bāy lungsad iban mangi'. Hangkan da kakitaan mu in manusiya' misan uduhun, bang mu sabbutan kamatay iban paglain pa adlaw akhirat, damagun, mamidpid in anggawta' baran mabiya' sin talukan manusiya'. In magsud pa lawm sin pakubulan bang wayruun amal ibadat, taparakala' makabuga'. Bang wayruun palitaan pagmabuga' mu pa Allahu Ta'ala, in kari asali sin pakubulan, malindum, lindum babakan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nasabbut ha hadith, nawapat in hambuuk babai. Maghihignas-hignas sin masjid sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kiyahandak nawapat sin dum. Pagwapat sin babai yaun, pagka in kaawnan niya imra'atun sauda, babai kailu maitum in ginpaisan, sumagawa' sawasa in pangatayan, magsasapu sin masjid, in hinang sin manga sahaba, pikil ampa pikil nila, laung nila hikubul ta na sadja pagkarum da, di' ta na baytaan in Rasulullah, karna' masasaw ta pa laung niya naghali-hali. Kiyubul nila sin dum. Wala' nila piyaingat in Rasul sallallahu alayhi wasallam sin nawapat na in babai yaun. Pagmaynaat biyaytaan nila in Rasul sallallahu alayhi wasallam, فغضب غضبا شديدا. Laung sin nagsuysuy, nagsabda, nagriwayat sin hadith, diyugalan laung in Rasul sallallahu alayhi wasallam dugal nakalandu'. Mayta' niyu aku laung niya wayruun piyaingat? دلوني على قبرها. Daha niyu aku madtu laung niya pa kubul niya. Tudluan niyu kāku' bang hawnu niyu kiyatanum. Pagkadtu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, diyuwaahan siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sarta' siyambahayang. Mahuli puas siya diyuwaahan sin Rasulullah. Ampa niya iyalup in manga sahaba, biyaytaan in sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن هذه القبور مليئة ظلمة. إن هذه القبور, sabunnal tuud in pakubulan, bang wayruun amal mu, palitaan mu, dahun mu mawn pa lawm, مليئة ظلمة, in siya tigidlum, tigidlum babagan bang wayruun palitaan. إن هذه القبور مليئة ظلمة، وإن الله منورها بصلاتي عليه. Iban in Mahasuchi Allahu Ta'ala, pasawahun niya in pakubulan sin ipun, apabila kasambahayangan ku, iban malapay ku ha duwaa. Naam, manga ummat Islam. Di' na kamu suysuyan sin amu in kalinduman ha lawm sin pakubulan. Nakita' da kitaniyu iban nakasakup. Bang biya' diin in manusiya' hipagkubul. Ayaw in yaun na ha lawm sin liyang, dingdingan pa siya sin dingding hali. Misan sadja in dayn duun kaw timindug, jumaga kaw sin dum, tigidlum babagan. Makadahit, manga ummat Islam. Biya' diin na in manusiya' yaun siya ha lawm sin kubul niya isa-isa niya. Bang wayruun palitaan. Bang in bāy mu makiput. Bang wayruun iban mu ha lawm, wayruun umunung kaymu, mag-unu na kaw? Hangkan da in Rasul sallallahu alayhi wasallam, asal niya hihinduan in manga sahaba iban sin ummat niya. Hihinduwaan niya asal duwaa, pagpatilimun dayn ha siksa' sin pakubulan sabab sin makaramag. Makabuga' in magsud mawn. Ampa mabaya' kita iban sin di', maghula' kitaniyu dayn duun. Mabaya' kita iban sin di', rida atawa kan mahukaw in pangatayan ta, wayruun buli rapat, maghula' kitaniyu dayn duun.